Bugones Family. Perdimos la cabeza. Comprando las cosas para la fogata. Esto es para invitarle cordialmente a la fogata mañana, 18 de junio. Nos vamos a ir, estamos comprando todo esto. El que no comamos dos, dile Que no comamos dos, tiene un problema serio, ¿viste? Ah, pero oye, el que no comamos dos, tiene un problema serio, más no te voy a decir. Mira, la fogata mañana, todo el mundo tiene que darse cita, vamos a vacilar hasta el otro día. Más no te voy a decir. La semana completa. ¿Qué? pila de todo el mundo La invitado, mi peor enemigo. En verdad como que no sé quién es, pero lo amo, el pesicito. Mi mejor amigo, todo el mundo. ¿Entiendes? Eso sí, hasta las feas están invitadas. Mira las feas, ¿qué más? Si le invitas a ti, que irte con tu prima, tu hermana, tu madre, toda tu familia. Tu abuela. Lo importante es pasarla bien. O sea, pasarla bien porque si te van a pasar varias cosas, no vas a estar viendo los videos por cosas de negocio. Estar en los Estados Unidos, como en tu pega dando emocionar a Buenas familia, vamos a estar, mira, esa fogata todo el mundo, ¿viste? Mañana. Boom.